National Education Policy 2020 azingli Manipur Sorkar Colleges saikorali fourth year bachelor's degree course haophok haora. Ministry of Home Affairs li chānngazek rākahai maram Federations of Civil Society Organizations Manipur na phongmi haira. Normalcy wui vang joint appeal misa kachili Kuki-Zo na mamayāthuwa jihaira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao Ringyao Phiningshan ina pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. National Education Policy NEP 2020 li shurda 2025 to 26 academic kum hiwui eina Manipur Sorkar Colleges saikorali fourth year bachelor's degree course, honours, research haimi phok haora. Manipur Sorkar University and Higher Educations wui Director L Radhakanta na chānpao mikashok athishurda fourth year bachelor's degree courses haikhavai kankhana khangarān saikora sāda lei. Kala chiwui vang stakeholder saikorana katom mikhavai directorate china poya. NEP 2020 hina higher education system li kaphā khangachei khuirākhavai sāda katamnaobingli flexibility khami hi khamataiya akha sāda zanga. Katamnaobingna khuikhangai subject kala academic shongpong ningkachāng kapangkhui khavai apong khuirāmida multiple entry kala exit points haikhami hi NEP 2020 wui khamataiya recommendations akhana chi. China dropout rate suita khangasak, gross enrollment ratio GER mathāmei ngasakra kala chi National Education Policy 2020 wui khamataiya kharinna da hānga. Flexible learning leingasak khavai multiple entry exit systems haikhami eina ngasoda apam atam kachichāwui kakom athishurda tamkhavai apong mikhavai kasāna chi. NEP 2020 wui ningrin ungshung khavaida fourth year bachelor's degree course hi Manipur Sorkar Colleges lila academic kum 2025 to 26 wui eina haophok haoki kachina da University and Higher Education wui Director china hānga. Zatrā kahai kachāng khaniwui alungli Ministry of Home Affairs, MHA li chānngazek khuikā kahai maram hāngchitheida Federations of Civil Society Organizations Manipur, FOCS na press kazip pamhaira. COCOMI kala MUCO zangda khangasan chili state wui tuishot khangami khuirā khavai kala chingri kahai la normalcy khuirā khavai apong ngazek kachi. FOCS na paomibingli kahāng Mayo tarik 12 thang New Delhi li Ministry of Home Affairs na kazip ngahotda senior officials AK Mishra kala Rajesh Kambal, Intelligence Bureau wui Joint Director la zanga. Kazip chili FOCS na point phangāwui memorandum misangda tuishot resolutions wui vang demand kasā la suggestions misanga. Kala memorandum wui copy chi naoda Manipur Governor lila mivāya chi. Chiwui eina khaying tarik 5 thang kazip pamluida FOCS, MUCO kala Kuki CSOs bing zanga chi. Chingri khavai Kuki civil society organizations la zangda organizations bing chiwui joint appeal shoksa da kazip chili poya. Kha normalcy khuirā khavai joint statement mishoksa kachili Kuki CSOs na mamayāthuwa da FOCS na hānga. Kharam tarik 27 thangla AK Mishra zangda New Delhi li chānngazek khuikāluiya. Kha ridawui kazip mathāla chithangva group ngatateidali ngatateida ngasopama chi. Sensitive sāhaoda achahon thangwui kazip chili ngazek kahai chiwui details ngalāngda maphongmipaithuwa da FOCS na hānga. FOCS na kahāng achahon thangcham ngasan kahai chili khamataiya sāda khokha sāda vākhavai separate la conflicting agendas mangahom khavai hiki agenda sāda ngasana. Rida misanghaira kasā memorandum chi achahon thang kazip chili yangluishita. Kala state li shokda khalei ngatateida Gwaltabiwui otshot chi zangda FOCS na makhamayā phongshok haira da hānga. Wake and Workout kachi tuikui azingli Ukhrul Hunphun Executive Council eina Imphal Hunphun Yarna ngarumlaga khanithang seminar rungmihaira. Seminar chili IAS retired Amazing Luikham kala NCW former member Soso Shaiza anina resource person sāmi. Seminar zimiksho khare thang IAS retired Amazing Luikham na matuida Manipur kaphung pamwui local governance maramli hāngchitheiya. Ithum kaphung pamli Autonomous District Council wui ot ngarut Manipur statehood samkaphang maram maram, 1956 li adopt sākahai Village Authority Act wui maram kala Article 371C wui azingli Hill Areas Committee li mashun mihaida khalei hikathā hi hāngchitheiya. Chithang angrān ange chili Hunphun awunga Khayaiwo, UHEC Chairman Swaraj L Shimray, Pastor bing, yarui kathānabing zangda yarui shākha lāngda vāzanga. National Commission for Women wui former member Soso Shaizana khamatuili ithum hi policy makers bingli ngashi kathei darkar sāya. Kala ithum khalatta khayākashi darkar sāya da kasat zanga. Town planning wui maramli hāngsangda tuitak kakhuili shanaolila zangkhangasak phāra kaji Soso Shaizana hānga. Shanao Longwui maramlila hāngsangda ithum Shanao Long hi Indian shipaili ngamakhavai maningmana. Kha ithum phukreilana. Ithum chingri khangasaka peacemaker na da Shaizana kasat sanga. Kala mataimeithuida chingri kahai maleiakha hakkasang reikasang maleimana da Soso Shaizana hānghaira. Naongarā lairik katam atamli avāvabing ngaso kapam darkar sāya da hānga. Shim kakai kashok tharan naongarāli marmeikapta sāzaya. Naongarāna pāthui kahaili matailāk eina shimlungwui environment eina rāya da Soso Shaizana malung ringlāk eina hāngsanga. Seminar makhokmi Ukhrul Hunphun Executive Council wui Secretary kala Chairman na seminar kharungwui maramli kahāng. I Yaothotri Shaiza, Ukhrul Hunphun Executive Council wui General Secretary na, ina arui Ukhrul Hunphun Executive Council kala Imphal Hunphun yarui mathun eina khanganingna, aja seminar wui theme hi Wake and Workout kaji tuikui azingli rinlaga date 29 to 30th May 2025 eina tangda rungkahaina. Ishiwui ningrin hi i Ukhrul Hunphunwui otram politics kala kharing kharap kapi thāda leikahaiwui vang, rārāda khalei atamli mathukkhuida maringmeida mirin samphang khavai seminar hi kharungna. Ili Swaraj L Shimray hoi, ina Hunphun Executive Council Chairman. Tangkapda Ukhrul Hunphun na Hunphun Executive Council hingkahai khamataiva aja reikasang apongli, ringkhak saikorali, Hunphun Executive Council na makhokda, ot sāvālaga, reikasang hithāda kharā kharā kaji hi, chi tangkapda chiwui vang eina ringkhak, Hunphun Executive Council. Angrān ange chiwui akaya kasāda phap makatā kala makathei khalalei yarui khangasan atam khuikada seminar mapung phālāk eina kupsanghaira. Aruihon zingyat makhamathā atam hili ngasharla ngarān kazakta leikhavai Ukhrul District Administration na chānpao mishokhaira. Indian Meteorological Department, IMD, Ministry of Earth Sciences na tarik 29 thang phongkhami All India Weather Bulletin athishurda zingshat lungli Ukhrul District wui apam kaikhala orange alert warning li zangdalei. Atam kashina khawui vang, heng sāda ungung kachi sipan pangda speed 40 to 50 kilometer per hour kala 60 kilometer per hour kapai. Kala kazing khamar 20 centimeter li henmeida Ukhrul District apam kaikhali zira kaji hānga. Zingyat chānpao hi aya eina aja tarik 31 eina tangdawui phongkhamina. Zingyat yangkazakta zakshimei kapai leiakha safe sākhamei apamli vākhavai hāngdalei. Ukhrul Deputy Commissioners in Charge P Tunadeo na ngashar khavai chānpao mikashokli zingshat atam hili shimli pamkhavai, charfa khamong shungkhavai kala kashap eina tangda kharam mazatkhavai hānga. Kayāng khareili zatsākha safe kasā apamli ngayinkhuilu. Rikhan langpar takpai haoda thingrong pamli mangayinlu da hānga. Rikhan khangashei langpar katak leimaraoakha electrical electronics appliance shutshok haolu, tara pam eina ngalāngda shok haolu, kala mei electricity zatkapai wotli lāchāda leilu. Tara phongkazār pamli mavākhavai sālu, tekta kapai vulnerable structures pamli mavālu. Ngalei khaminli ning ngasharlu jihaira. Zingshatli ngasunda emergency khalei tharan contact sākhavai district level wui 8730890392 maningakha 9774447465, Sub Division Jessami wui 8974416059, LM Block wui 8974074561, Chingaiwui 8974656395, kala Ukhrulwui 9089944197 li sāpaira. Assam shongpul khangarān maramli ngasan khavai Congress kathāna Kharge eina Rahul Gandhi na Assam Congress kathānabingli samphanghaira. Party chiwui Indira Bhavan Headquarters, New Delhi li Congress President Mallikarjun Kharge kala senior leader Rahul Gandhi na aya Assam Congress kathānabingli samphangda 2026 elections wui vang party chiwui khangarān ngasanna chi. Gaurav Gogoi na State Party President ngapham khuikahai chili Central Leadership eina Assam Unit khangasan ayawui kazip china khare ngasai. AICC General Secretary KC Venugopal kala Assam in charge Jitendra Singh li khangasan chili zanga. Zatra kahai zimiksho khani kathum thangwui alungli kazing kharona Tamenglong District shong National Highway 37 ngalei minkhamda gari 200 lāngda panhaira. Ngalei khamin chi aya ngathor pung 7 shikhali K Sinam eina Nungnangkhung matak Nungdalal area li kashokna. Kala chi Jiribam Kakan Imphal Silchar Highway zida meters 30 shikha minkhamda makānpaila leiya chi. Gari panda khalei chi thaora kala LPG tankers Silchar to Imphal kazat kankhanā wot kaphung garila zanga chi. Lakashong Assam hankhavā truck la panda lei. Pao athishurda National Highway and Infrastructure Development Corporations Limited, NHIDCL na excavators kala heavy machinery singlaga shongfa chi tharkhavai sāya. Kha zingrot makachat hina ot kasāli kahap leihaowa chi. Ithumna theipai, Indian Meteorological Department na aya eina ajawui zingshat red alert khamili Tamenglong eina Senapati District la zanga. Aja eina akhama district khani chi orange alert li zangda lei. Churachandpur li khalei Chin Kuki Zo Civil Society Organizations bingna FIR thākasangli Federations of Haomai na ngahānkada Kukis bing hi refugees na da rida hāngkahai chili nganingchinga jihaira. ID pao athishurda federations china claim kasā chi official documents li panlaga kahāngna jihaira. Kukis bing refugees na da hāngda Federations of Haomai na inflammatory remarks mihaowa. Social discord shokkhavai sāya da FIR chi Kuki CSOs ngatateidana thākasangna. Chili ngahānkada federations china aya press kazip ngahotda Kukis mibing kala organizations li Ministry of Finance, Government of India da Refugees Relief Fund khami transactions record na da federations china khangahān press kazip chili chitheiya. Refugees bingwui vang haikhami financial assistance chi Kuki community wui mina samphanga kaji record china chitheiya da Federations of Haomai President Sapamcha Judamani na hānga. Federations wui statement chi facts li panda kahāngna. Ninghai zakshida kasā maleimana, yaruina khamashung theiranna da hāngsanga. FIR thākasang chili federations china makhamayā phongshokta otsak chi public discussion silence sākhavai kala thotrinchān la administrative shokkahai chi hāngkachithei akhonli ngakhun katāna da federations china hāngsanga. Tarik 9 Gwaltabi otshot maram state sorkarna handle kasāli Inner Manipur MP Dr. Angomcha Bimol Akoijam na mamayākhangai phongshok haira. Paomibingli phungzat kasā Manipur State Transport MST bus wui eina Manipur kaji tui sākham khavai hānghaowa kaji otshot chiwui ningkakharik phongkashok eina ngasoda accountability fix kasāli khiwui vang atam hiyākha zanghaokhala Lok Sabha members china khangahān sāhaira. Maram hi social media platforms Twitter li phongshokta Dr. Bimol na kahāng, higher authority na zizi khami maleila kashokna jiakha, otshot chiwui responsibility machut kakhuili atam khiwui vang zanghao, inquiry committee na theikakhui mamisangranglakkha, atungwui eina instructions maleimana da authority na theihaiakha unit kala battalions commanders bingli holaga accountability fix sākapaina da MP Bimol na hānga. Hi sākhavai hapta ta darkar sālākla da MP china khangahān sai. Dr. Bimol na state sorkarwui chānpao mikashok arālila yathaira. Rida mishok haira kasā chānpao horzak pāda khavai press kazip kapamwui kakhalat khikhala da MP china khangahān sai. Otshot chiwui official explanations makhalei kala aruina tangda disciplinary actions makhalei hina yarui malung chāngmei ngasak haira. Ara ithum advertisement akha nganāngarumsa. Yaruili kachithei sāli. Taekwondo Academy Ukhrul na aja tarik 31 thang lucky draw makhokmira da leikasā chi marang July 31 thang kasei vāhaira. Maphaning kasā, rāshok haoda tarik khangachei hiwui vang sheikakhut lei khangasakli ningai khamā phongkashok eina ngasoda phap tākhamiwui vang ningkashi khami chānpao Taekwondo Academy Ukhrul wui coach Kapingshang Phinaona mikashokna. Latluida ajawui khamataiya paobing. National Education Policy 2020 azingli Manipur Sorkar Colleges saikorali fourth year bachelor's degree course haophok haora. Ministry of Home Affairs li chān ngazek rākahai maram Federations of Civil Society Organizations Manipur na phongmi haira. Normalcy wui vang joint appeal misa kachili Kuki-Zo na mamayāthuwa jihaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.